Ia au kula ni kena dau namaki vei keda na noda sere vou kei Josh Kiss Brew with Ginger, spice it up ena yakavi vinaka edaidai. Sa vava tale tu mai qo ka na ika27 ni siga ni vula qo ko o Maji, 2024, totolo sara tiko na gauna, sivi keda na 8 ena 14 na miniti ena gauna qo. Na itokani dau veiqaravi Samu Turagatani, au vakabula tale vei kemuni kece sara na dau nanamaki voli mai ena vuku ni kena dau namaki voli me mai tavoci vei keda e dua na italanoa ni sere kei na kena ivakamacala me vaka ni sa qai rogoci tale ga ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM, e. Tavoci na kena italanoa, tavoci na kena italanoa vaka tale ga kina, tavoci tale ga na sere ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vakabula tale vei kemuni kece sara dau nanamaki voli mai ena vanua cava ga ni sema toka mai qori. Au na vakabula tale kina vei Sera na Waqa, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni na veiwekani, dua na sere vou tu qo ka me na talanoataki vei keda, e vuqa vei keda eda sa dau rogoca na sere, eda sa dau rogoca na sere ka qai dau mositi keda tu ni keda sega ni kila sara na kena italanoa. Ia o sere o Just Kiss Brew with Ginger e kauti keda vata mai meda mai rogoca sara ga na ivakamacala ni sere e dau rogoci tiko ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Na sere vovou, e? Na sere vou kece, ke so na sere e se bera ni talanoataki me vaka sa, e vaka e yaco tiko mai ka sega ni talanoataki, e qai dau tavoci ena kena italanoa meda kila keda na lewe ni vanua se na veiwekani na ibalebale se na cava e talanoataki tiko ena dua na sere ka dau vakatagitaki tiko yani ena Viti FM, e. Koya gona vakabula tale vei Tute Toga, dou bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Tute Toga, bula vinaka. Vinaka vakalevu sema tiko mai. Sera na Waqa, bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM. Vereniki Raiwalui, Kameli Vukula. Vaka tale ga kina vei Meli Necalevu. Isa, na wekaqu, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM itokani. Vaka tale ga kina vei Josaia Rokosuka mai Cunningham Stage 4, kei Tute Titoga, Jatels, bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei Rusty Tuere, Mano Savu Ravula Junior, kerea na sere me qai votai mai na bareki ni ovisa mai Nabouwalu. Isa, dou bula vinaka. Dou bula vinaka mai na bareki ni ovisa mai Nabouwalu. Nuitaki ni draki vinaka tiko mai Nabouwalu, levu tu na nomudou kana ika na tabana ni liga ni lawa mai Nabouwalu, e. E Mili Simanu, vinaka na veiqaravi, na sere tarava qori me qai nanumi kina vei ira na itokani o Teddy Love, Teddy Love Sunshine kei Victoria, Victoria Bigi, Veretarawa. Veretarawa, ena yakavi nikua. Tinai Joana Galai, e bula vinaka na turaga qo ga i Nadi Back Road, Matrix Office. E isa. E dou bula vinaka na veiqaravi toqori ena Matrix Security. Vata yani vei ira na night controller. Ena yakavi nikua vaka tale ga kina vei Aisake Manalovo, bula vinaka. Na sere qori me qai votai ga vei iratou na mai Karoko mai Tunuloa. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM mai Karoko mai Tunuloa. Ena yakavi vinaka nikua. Lai Yabani, Laisani, Laisani, bula vinaka mai Nadroka, Niuoka mai Nadroka. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM. Rogoca, vei kemuni na sarasara tiko mai, dua mai nomu likes. Dua mai nomu likes, share-taka na live video qori. Me rawa ni o na soli vei iko na icocovi se na iloloma ena siga ni mataka mai vei Josh Kiss Brew with Ginger. Macawa sa oti sa mai ciqomi na loloma vei Josh Kiss Brew with Ginger. Ia macawa qoka e dua tale cocovi ena soli ena macawa qoka. Rogoca, ka mo cakava, likes ga mai. Iko nomu likes ga, nomu share. Ena yakavi vinaka nikua. Ai, sota yani. New music, new music. Brand new music right now. Viti FM, sere vou. E kauta yani vei kemuni o Josh Kiss Brew with Ginger. Spice it up. Ia sa ni sa toka na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM itokani. Ka vaka tale ga kina ena loma ni waqa levu na MV Bogi kei iko. E dau rogoci tavoci kina na italanoa ni sere vovou ena vuku ni sere vou kei Josh Kiss Brew with Ginger, spice it up, ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ia, vakabula tale na yasana 14 na noda vanua, vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema toka mai qori ena live stream ni Viti FM. Bula vinaka vei Mili Simanu, vaka tale ga kina vei Luciana Raramasi, a bula re, se tarava qori vata na gonevuli e Dreketi Central College ena Macuata Zone. Sa dina, Apisai Suliano, bula vinaka. Vaka tale ga kina vei gone ni Suri, na Pacific Polytechnic Nausori, vakabibi ga vei ratou na plama, Aisake Manalovo, vaka tale ga kina vei Favor, Gina, e Daku, bula vinaka. Brother Peli, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina vei Manaini Ditamata. Manaini Ditamata sema toka mai Nakasi. Ena loma nona vale mai Nakasi, vinaka vakalevu sara Manaini Ditamata kei na digitaki tu na Viti FM. Ka vakatalega kina vei Mary Wilder. E Mary Ravasua, bula vinaka. Mai na vanua levu o Ositerelia, vinaka vakalevu sara kei na dau digitaki toka na Viti FM itokani. Mai na vanua levu ni veiqaravi mai Ositerelia. Ena yakavi bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na sema tiko mai. Da na vakabula tale ga vei iratou na gone vuli eratou sema tiko mai qoka. Ena vuku ni vuli lesoni Year 13. English study ena Moce Secondary School. Night class tiko, vakarau tiko na veitarogi levu o Tui Moce. E bula vinaka vei noqu yaca Samuela Koto i Vatuwaqa, le dua vuli o Esther kei Savenaca kei Jona, ka vakatalega kina vei iratou na qasenivuli. I sa vei na nodratou qasenivuli, Master Amani Delaitubuna. Vinaka vakalevu sara turaga tau, nomu laki veiqaravi tiko qori mai Moce, vei iratou na turaga Tovata, marama Tovata. Cunningham Stage 4, Sovikari Simeli, Lati Ratoga, kei Amini Bibi, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM itokani. Ena yakavi vinaka nikua. Okay, vei kemuni na veiwekani, sega ni tauri keda vakabalavu na gauna, ena yakavi vinaka nikua, na italanoa na noda sere. Na noda sere Iloilo Buawa. Na yaca na noda sere Iloilo Buawa, mai vei Rosi i Soqeta. Rosi Soqeta, vei kemuni na veiwekani, sega ni qai vou tiko o koya ena buturara ni veivakamarautaki se na daulagasere. Me vaka ni vica na nona sere e rogo levu sara, ka taleitaki sara vakalevu ena noda vanua, ka vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ia, na gone yalewa qoka e cavutu mai Malolo, na gone yalewa qoka o Dreus Rosi Soqeta. Ka katoni nona sere qoka ena vola ni katokatoni na Sound Pro, ena kena sound engineer Silkwater Studio, Silkwater Studio and Sound Pro. Live lead guitarist o Tuxa, cover art pro na Sound Pro. Kena vola na sere qoka na Iloilo Buawa o marama na Dreus ga qoka o Rosi Soqeta. Ka rau a veivuketaka kei Kelemeti Kaci kei Aminio Raimuria, AKA Qei, na kena volai na italanoa ni sere Iloilo Buawa. Ia, vakavinavinakataka tale tu ga na vuku ni veivuke vinaka ni Ratu Joe, Aisake Bainivalu, Sitariki Balirarau, Tuxa, Kelemeti Kaci kei Aminio Raimuria, AKA Qei, ena vuku ni nodratou veivuke kei na cakacaka vata na kena mai katoni na italanoa ni sere Iloilo Buawa. Vei kemuni na veiwekani, Iloilo Buawa, qoka na italanoa ni sere ni dua na veitau se na bucini ni dodomo, e? A tekivu na nodrau bucini, nodrau veitau na rua qoka ena vula o Evereli, 2020. Ena nona mai tiko vakalekaleka ena koro ko Namoli mai Lautoka e dua na nona tavale. A voleka sara na gone yalewa qoka. A mai semata na nodrau veikilai na, semati na veikilai na nodrau na veitavaleni qoka. Rau veikilai ka sa mani sikalutu sara. Tu kina vua na tagane ni Naitasiri qo na gone yalewa oqo. Ia, toso tiko na yabaki ni nodrau veidomoni. Toso tiko na yabaki, toso vinaka tiko na veika kece sara, sa mani tukuna lotu o gone yalewa. Isa turaga, ke sa tagane dina qoka, ko sa vakarautaka me keirau veidomoni, au sa na ciqoma. Ia mai na vula o Evereli ki na vula o Seviteba 2022, sa mua na igolegole ki Melevani ki Australia o cauravou ni Naitasiri qoka. Ka tu voli ga ena noda vanua na gone yalewa qoka. Ka sega ni kila na gone yalewa qoka nona gole na turaga se cauravou ni Naitasiri qoka ena vanua levu o Melevani mai Australia. E qai laki rawai koya na bula mai Melevani mai Australia, ka vuna kina me sa laki laurai tale e dua na sosomi kei tavalena mai na vanua levu o Australia. Ka sa mani nanuma na gone yalewa qoka me sa tukuna vei na cauravou ni Naitasiri qoka, ni sa na mai cava tale ga. Ka kerea o koya me sa mai cava tale ga na nodrau a veivosaki. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai, na gauna a qai gole kina o turaga tau mai Naitasiri me gole vakacakacaka i Melevani mai Ositerelia, e laki rawai koya sara ga na iboi ni kakana kei na iboi ni sede, na iboi ni tauni, boi ni siti, mai na vanua levu ko Melevani. Vuna me laki laurai tale kina e dua na isosomi ki na gone yalewa na tavaleda. E vei kemuni na veiwekani sema tiko mai na yakavi nikua, na italanoa ni sere Iloilo Buawa mai vei Rosi Soqeta. E vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena live stream ni Viti FM, vakatalega kina vei kemuni kece na saravi au live tiko mai na yakavi nikua. Kila meda na sarava live sara ga na italanoa ni sere qo. Ka rogoca nomu likes, nomu share ena yakavi vinaka edaidai. Sa vaka me taqu. Turaga marama, cauravou kei na goneyalewa, toka voti na domo ni sere ena yakavi nikua mai vei Rosi Soqeta. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na nanamaki voli mai. Toka voti na sere qoka ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca kevaka o marautaka, o taleitaka, dua nomu likes, share-taka na live video qori. Me ra sarava tale qori na nomuni itokani. Siga ni mataka, nanamaki tale mai, baleta sa na solia kina na loloma mai vei Just Kiss Brew with Ginger, spice it up. Qai namaka mai na taro ni oti sara ga qoka. Ei, marama Tavata Latu, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Itokani dau ni veiqaravi Samu Turagatani. Namaki au na botiboci, ni vakacegu vinaka.